Ena Our DNA, e vinakati me yaga vei keda taucoko na veiwainimate vovou. Na wainimate na genomics ena genomic medicine e vakatakila na veitikina eso ka koto ena nomu DNA. Me kilai totolo na mate kei na kena iwali. Na noda kila na veika e veisemati ki na noda genes kei na ituvaki ni bula. Keitou na gadreva na kena vakasokomuni na itukutuku ka tauri mai na genes ni tamata yadua. Na veitukutuku oqori ena vukea vakalevu sara na nomu qaravi. Ena vukei ira sara vakalevu na vuniwai ena nomu qaravi kei na kena dikevi eso na iwali vovou. E vuqa sara vei keda e yali tiko ena veitukutuku oqo. Ni ko soli dra, sa rawa mo qarava sara e dua na itavi bibi. Ena nomu vakatakila raraba ni yaga vei keda na wainimate na genomic se na genomic medicine. Na nomu vakaitavi oqo ena vukea na lewe ni vanua raraba e Ositerelia ena nodra okati ki na veiqaravi oqo. Gole ki na ourdna.org.au me vakatakila vei iko na sala ni nomu rawa ni veivuke ki na bula raraba ni lewe ni vanua ena veisiga ni mataka.